Coba rèng bâru-bârâ', mon nemmo bâdâ wek-kowek monyè, "Hu, sapa matèya, jâ'?" Bâdâ sanèka è kanto. Kapatèyan ta' kapatèyan? Kapatèyan. Coba pèkkèr aslina. Napa hubunganna wek-kowek bân malaèkat maot nèka? Bâ makè sampè' kiamat korang 2 arè adâ' hubunganna. Mè' kapatèyan nongghu pan bâdâ wek-kowek, ètoraè bi' rèng bâruna. Ètoraè, yakin, mon bâdâ wek-kowek pastè kapatèyan. Matè ongghu, Bu. Haram matè ongghu tatangghâna mon ètoraè sanèka. Mon ta' ètoraè, enten, Ka'. Masa' ghulâ toman ngobu wek-kowek, Bu. Wek-kowek nèka ca'na rèng compo' ot-saot. Sè mon atolè cèthagghâ bisa sampè' atolè ka budi kassa'. Toman èberri' orèng, èsabâ' è dâ' langghâr bi' ghulâ. Bân malem amonyè. Huk, entorot bi' ghulâ. Huk, entorot. Enten ta' ètè-artè pa-apa. Ollè samènggu matè dhibi' wek-kowek. Ngara ètè'-dântè' orèng ta' lem matè, ko'. Dina ra matèya dhibi'. Aslina bânnè, Ka', kèng bi' ghulâ kaloppaè ta' èpakanè duwâ' nèng. Èjhâr kèng kaloppaè ghu dhusa, Bu. Engko', Lè', mon mèmpè sandal taporop, biyasana mangkacong jâ kèng la ampowan. Coba sampèyan la mèkkèr sanèka, ollè 3 arè sampèyan pas tèngghu HP-na. Mon ta' nangis ka dâpor, bagai diremas-remas, sakitnya hati, betapa sakitnya hati. Ngasik. Ya tairu ini murah. Katuraken sugeng rawuh ahlan wa sahlan bi hudurikum. Kami haturkan selamat datang di Desa Pekansalan, Kalitengah, Lamongan. Sugeng rawuh ahlan wa sahlan bi hudurikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Malik Tarsawi, sè dhâri omben sè ampon aparèng èlmo dâ' kaulâ ajunan. Samoghâ ponapa sè èsampayaghi ghellâ' dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet dhunnya akhèrat. Bisa'a èamallaghi. Tor jhughân ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Faisal Amin Salim, pemangku Pondok Pesantren As-Salim Barubara, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Muhammad Rasyidi, pimpinan Lembaga Pendidikan Islam Darul Ulum 2, beserta jajaran majelis keluarga, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'ati, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Khairul Munir, ajunan Kiai Affan Yaman Salim, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Rafiqi Jamal, Tor jhughân ta' kalèp ajunan Bapak Syamsul Arifin selaku pemangku MTS Darul Ulum 2 dan seluruh jajaran keluarga besar Lembaga Pendidikan Islam Darul Ulum 2 sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, bâdhân kaulâ ta'zimi. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna sabâgiyân bâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ ghuru, kèyaè, para alim sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Dâ' ka sadhâjâna bâdhân kaulâ amolja'aghi, bân insyaallah sadhâjâna èmolja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pini seppo, secara istimewa pemangku desa Baru Bârâ' beserta aparatur dhisaèpon, dan seluruh hadirin hadirat, muslimin muslimat, wali santriwan dan wali santriwati, wali siswa, wali siswi yang hadir tanpa terkecuali. Alhamdulillah, è malem samangkèn bânnè karna kateppa'an, tapè èkasokanè Allah bân kalabân takdir Allah, kaulâ bân ajunan alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Ca'èpon dhâbuna Kè Abdul Malik Tarsawi ghellâ', sehat nèka penting, afiyah nèka penting. Sehat nèka bâdân, afiyah nèka akal. Mon duwâ' nèka bâdâ sala sèttong sè konslet, ta' kèra samporna. Bâdân sehat, otek mèrèng, mèsem kadhibi'. Nah, nèka na' bhâreng sè mèsem bârâs nèka. Atau sebaliknya, rohani sehat, kèng bâdân ta' sehat, ibadah ta' samporna. Karna wâ'-duwâ'â ngèparèngaghi sehat kaulâ bân ajunan malem mangkèn apolong asareng para kèyaè, para ghuru. Samoghâ parpangghiyân ka'dinto bânnè coma è Baru Bârâ' sampè' ka akhèrat pagghun asareng kèyaè. Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè nonton, sè abhâkta, sè aparèng hidayah, aparèng èlmo dâ' kaulâ ajunan. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè, antara jhubâ' kalabân beccè'. Samoghâ sadhâjâ sè hadir è kasempadhân malem mangkèn, termasuk dâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng syafa'attèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah. Al-Imam Syafi'i atau bernama lengkap Muhammad bin Idris ibn Abbas, ka'dinto andi' ghuru duwâ'. Sè partama, ghuruna ka'dinto An-Nu'man ibn Sabit atau yang terkenal dengan sebutan Al-Imam Abu Hanifah. Tapè Imam Syafi'i ka'dinto ca'èpon ulama tidak berguru langsung. An-Nu'man bin Sabit, Imam Abu Hanifah andi' morèd nyamana Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi. Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi ka'dinto ghuruna Imam Syafi'i. Dhâddhi Imam Syafi'i aghuru ka Imam Abu Yusuf, Abu Yusuf ka'dinto aghuru dâ' ka Imam Abu Hanifah. Pada posisi yang lain, Imam Syafi'i juga berguru kepada Al-Imam Malik bin Amir bin Asim atau yang terkenal dengan sebutan Imam Maliki. Imam Maliki ini mengedepankan hadis, sementara Imam Abu Hanifah ka'dinto mengedepankan rasional. Sehingga Imam Syafi'i ka'dinto madhabnya adalah perpaduan antara rasional dengan tekstual, yang dalam kalangan madhab disebut dengan madhab sintese. Napa sintese? Padâ kèng ngapallaghi kèya. Sè penting ngapal kan la ghâjâ. Perpaduan rasional dengan hadis, dengan dalil nakli. Itulah madhabnya Imam Syafi'i. Makanya Imam Syafi'i nèka tidak selamanya mengikuti akal, juga tidak selamanya mengikuti hadis. Karena beliau juga mengikuti Imam Abu Hanifah. Sè Imam Abu Hanifah ka'dinto ta' bânnya' ngala' hadis, karena memang pada masa Imam Abu Hanifah bânnya' hadis maudhu', bânnya' hadis palsu. Makanya Imam Abu Hanifah ketika bertentangan antara hadis dengan akal, ka'dinto dikedepankan akal. Apa-napa? Dicurigai hadis ka'dinto ghâbâyân. Karena pada zaman Imam Abu Hanifah ka'dinto orèng sè palèng hebat, sè palèng bânnya' apal hadis. Makanya orèng berlomba-lomba makè bânnè hadis, "Qalan Nabi, qalan Nabi, qalan Nabi." Akhirnya bânnya' ghâllu qalan Nabi, Imam Abu Hanifah ta' kasokan. Bânnya' hadis palsu dulu, dulu. Lah, saya ingin bercerita apa yang pernah dinyatakan oleh Al-Imam Malik bin Amir bin Asim. Imam Maliki pernah menyatakan dalam salah satu maqalah èpon, "La yasluhu amru hadhihil ummah illa bima qad saluha awwalaha." Tidak akan berhasil, tidak akan sukses, ta' kèra ghântheng, ta' kèra saè urusan umat di akhir zaman, kecuali menggunakan metode lama, ngangghuy cara lambâ', sè cara ka'dinto pernah membawa kepada jenjang kesuksesan. Orèng, kaulâ bân sampèyan kèr-pèkkèr, Indonesia itu zaman dulu yang terkenal ke kancah internasional itu ulamanya. Ada Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi, pengarang kitab Nasaihul Ibad, Nihayatuz Zain, Maraqil Ubudiyah, Mirqatus Su'udit Tasdiq, dan kitab-kitab yang lain sè kètabbhâ èajhi è sadhâjâ pondok pesantren, bânnè coma di Indonesia, tapè sampè' di negara luar. Nèka Imam Nawawi. Imam Nawawi ka'dinto sampè' ollè julukan Sayyidu Ulama'il Hijaziyin. È Mekkah nèka mon la bâdâ permasalahan, ka'dinto sè laèn ta' bisa ajâwâb, pastè sè ajâwâb Imam Nawawi nèka. Orèng Arab nèka ghetton, "Enjâ' mè' bisa jâgâ cè' alim, apa ciri-cirina?" Biyasana rèng alim nèka bâdâ tandhâna. Ciri-ciri ghâmpang biyasana rèng alim nèka tèngalla nèka dâlem, katon saparo. Cellengnga tèngalla katon saparo. Nèka biyasana ciri-cirina orèng alim. Imam Nawawi bhunten biyasa. Lempo, koros. Ternyata sèttong, cèthagghâ nèka kathèng. Dhâddhi bi' ulama, "Oh, polana kathèng ngara sèrana jhughân la alim." Dhâddhi raghâ, Ka', mon teppa' ka sè kathèng pola kèng pènterra sampèyan. Tako' ta' kabbhi. Ada Syekh Yasin bin Isa Al-Padani dari Padang. Beliau pengarang kitab Fawaidul Janiyah, Husnus Siyaghah, dan banyak kitab yang lain. Ada Kè Ihsan Jampes, Kè Khatib Minangkabau, Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, Syekh Arsad Martapura Banjarmasin. Nèka ulama Indonesia sè terkenal bânnè coma è Indonesia, tapè sampè' ka luar negara, bahkan kètabbhâ èbâca è luar. È kanto kètabbhâ ètorot. Bâca lakar sanèka biyasana, Ka'. Orèng nèka mon sè dhi jhâu arebbhu' padâ bi' hajjiyân nèka lho. Mon sè dhi Indonesia santri 23 taon dâpa' ka Mekkah. Rèng Mekkah dhibi' hajjiyân nèka asafar. Entar ka Malaysia, entar ka Singapura. Padâ. Mon sè dhi Jhâbâ nyalasè ka Batu Ampar, ka Syaikhona Kholil Bhângkalan. Ghulâ sampè' ta' mangghi kennengngan bu nadâ' kol 7 malem, gara-gara rombongan dâri Jhâbâ ta' lem marè. Dâteng sabis, molè, dâteng polè sabis, marè, dâteng polè. "Dari mana, Mas?" "Magelang." "Dari mana?" "Malang." "Dari mana?" "Probolinggo." Ghulâ tèghâ ta' nemmo kennengngan bi' sè dhi Jhâbâ ta' rè-marè nè. Sè dhi Jhâbâ abisân ka Bhângkalan nyalasè ka Martajasa, sè rèng Bhângkalan dhibi' ajhuwâl todi' bân peccot è lowar. Bâ ma' ghellâ' ngateppa' ka rèng dinna' sè ajhuwâlân. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Syekh Arsad Martapura dari Banjarmasin punya kitab, nama kitabnya Sabilal Muhtadin. Kalau tulisan aslinya pakai bahasa Melayu, tapi tulisan Arab. Bhâsana Malaju kèng tolèsanna Arab. Pada tahun 2010 kira-kira, dân ghulâ toman ka Banjarmasin. Akhèrra mangghi kètab nèka neng toko kètab di Martapura, dân ghulâ ngobângè. Èbâca bi' ghulâ. Ta' tao sè maca'a. Mè' ta' tao. Lakar nomer sèttong ta' tao maca kètab, nomer duwâ' bânnè bhâsa Arab, ngangghuy bhâsa Malaju. Aslina bâca'anna santrè jhâ' kal-nakal. Ngangghuy bhâsa Arab, santrè jhâ' nakilun. Ngangghuy ca' Arab. Bâdâ bi' santrè mondhuk dâ'-adâ', arèngkesan kamar, arèngkesan kamar, pas nemmo kertas asebbit. Ternyata ètengghu nèka kètab asebbit. Pas èbâca bi' santrè nèka, "Babul Akèkèt." Ca'na santrè, "Oh, arèya jiyâ matha akèkèt." Oh, pas èpelkot, èpelkot, pas èsabâ' ka koccana. Kalabân idinna Allah, bân akèkèt ghu ta' mennang ngetto. Gara-gara Babul Akèkèt nè. Pas jân mantep, abbhu, herre mon satèya rè teppa', teppa' ka jiyâ matha akèkèt. Mellèr è pondhuk. Bân bâdâ kanca laèn jiyâ sè katokar. Kala kabbhi ghânèka. Bân akèkèt mennang, bân atokar mennang. Anapa? È koccana bâdâ Babul Akèkèt. Sèttong bâkto dhâddhi santrè laju ngajhi kètab Tausiah. Ghu ta' pas teppa' ka bab sè bâdâ è koccana nèka. Pas èbâca bi' kèyaèna, "Bismillahirrahmanirrahim. Babul Aqiqah." Ternyata bab aqiqah sè èbâca Babul Akèkèt. Bânnè jiyâ matha akèkèt, bab kèka. Abu, marèna nèka ghu ta' pas mon atokar kala tho. Bân atokar kala, bân atokar kala. Mè' bisa. Nèka sè èkoca' bi' na'-kana' santrè. Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'. Ngghi. Mon yakin, makè napa'a bhâi, pastè bisa. Kaulâ bân sampèyan mangkèn mè' ta' lem mandhi, yakinna èlang. Mangkèn nèka rèng yakin adâ'. Pas èberri' mal-amalan bi' kèyaè. Amallaghi, Cong. Insyaallah rejhekkèna lancar. Molè pas ngoca' ka binèna, "Ghâjâ ghi' èoddhiyaghinè." Jhâ' ka Pangèran ngoddhiyaghi. Mangkana bhidhâ mon lambâ' nèka enten ta' ngoddhiyaghi. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ setiap pangajiân. Kaulâ bân sampèyan rèng Madhurâ nèka ra-noraè napa'a saos nèka pastè teppa'. Apa-napa? Yakin èpakaadâ'. Ta' ènggi, Bu'? Coba rèng bâru-bârâ', mon nemmo bâdâ wak-kowak monyè, "Hu? Sapa matèya, jâ'?" Bâdâ sanèka è kanto. Kapatèyan ta' kapatèyan? Kapatèyan. Coba pèkkèr aslina. Napa hubunganna wak-kowak bân malaèkat maot nèka? Bâ makè sampè' kiamat korang 2 arè adâ' hubunganna. Mè' kapatèyan nongghu pan bâdâ wak-kowak, ètoraè bi' rèng bâruna. Ètoraè, yakin, mon bâdâ wak-kowak pastè kapatèyan. Matè ongghu, Bu'. Haram matè ongghu tatangghâna mon ètoraè sanèka. Mon ta' ètoraè, enten, Ka'. Masa' ghulâ toman ngobu wak-kowak, Bu'. Wak-kowak nèka ca'na rèng compo' ot-saot. Sè mon atolè cèthagghâ bisa sampè' atolè ka budi kassa'. Toman èberri' orèng, èsabâ' è dâ'eng langghâr bi' ghulâ. Bân malem amonyè. Wuk, entoron bi' ghulâ. Wuk, entoron. Enten ta' ètè-artè pa-apa. Ollè samènggu matè dhibi' wak-kowak. Ngara ètè'-dântè' orèng ta' lem matè, ko'. Dina ra matèya dhibi'. Aslina bânnè, Ka', kèng bi' ghulâ kaloppaè ta' èpakanè duwâ arè. Èjhâr kèng kaloppaè ghu dhusa, Bu'. Lha, mon sampèyan mè' kapatèyan nongghu, lha, sampèyan nèka yakin, ta' burung polè, kana', mon la bâdâ wak-kowak jâ pastè kapatèyan. Lha, yakinna sampèyan nèka sè èdhâbuwâghi neng hadis qudsi, "Ana inda dhanni abdi bi." Sèngko' tergantung persangkaanna tang kabulâ ka engko'. Lha, nèka dhâbuna Allah. Mon èsangka mon bâdâ wak-kowak amonyè kapatèyanna, kapatèyan, Bu'. Ongghuwân nèka mangkana ghân mangkèn ambu ra-noraè sampèyan ambu. Enjâ' ongghu, cè' napa rèng Madhurâ sè lèotoran, Ka'? Rèmbi' arè apa nang kakè? Sennèn. Sennèn apa? Sennèn Manis, nèka salakè, cè'. Iyâ, pala binè' ta' alakè, yâ, dâ'. Matè arè apa, Jo? Rebbhu bâgi. Adhu, abâ' ghibâ'ân. Cem-macem. Èteppanè corona makè matè res-manes, saarè pètto' ri'-bâri'. Ta' kèng mangkèn ngallè ka sapè. Bâ taon bâri' kan orèng sè matè. Jhâ' è Bhângkalan nèka saarè bâdâ sè pètto', bâdâ sè 15. Abbhu, jhâ' kèyaè tèghâ ta' nemmo sè nahlil. Akhèrra makè bânnè kèyaè mimpin tahlil, ta' patè apal maca Yasin. Ta' ngèbâ, lo' neggu', lebur dâpa' ghân tengnga'an èlang Yasinna. Aslina sè èbâca'a, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ta' neggu', "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Emba' pas ngoca', "Lebur, Cong. Endâ' lekkas ngakan. Lagghu' kakè polè." Mangkana camporan oraè, Bu, ambuwi. Apa sè lo' otoranna è kanto? Jhâ' pèttorè kabbhi. Èngghi napa èngghi? Bulân, nga' mangkèn. Bulân napa mangkèn, Bu? TKP apana, Bu? Hah? Arè mè' ta' nyamaè bulân takaè, Bu. Dzulqa'dah. Rèng Jhâbâ ngoca' polana tongarè tellasan, rè rajâ tellasan, diapit duwâ' lebbârân. Polana diapit èkèpè' duwâ' tellasan pas ènyamaè bulân. Polana nyamana takèpè' ghu ta' tako' kabbhi, ka Malaysia tako' takèpè'. Pas nemmo dimma kètab, yâ. Lah, Dzulqa'dah nèka maso' ka ayat "Minha arba'atun hurum". Pa' bulân dâri 12 bulân nèka èmolja'aghi Allah. Bulân ponapa'an? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, apolong tello'. Nèka bulân molja. Teppa' kanto takèpè' nèka bulân jhubâ'. Bângon roma, tunda, Lè', tako' takèpè'. Ongghâ ka Malaysia, ella, Cong, jhâ' ongghâ satèya takèpè'. Sampè' sè abinè, iyâ ta' abinè mon bulân mangkèn nèka. Arapa? Ella, na', tako' takèpè'. Ma' bisa abinè tako' takèpè' dâ' remma sampèyan, Ka'? Hahaha, ku tao mè' ta' neng-enneng sampèyan. Ambu sè amporan oraè. Ghi. Ghân mangkèn sè amporan oraè. Mon sampèyan ka'dinto andi' kayakinan dâri parkara sè èpangghi sampèyan, nèka tomèbâ. Mangkana mon jhubâ' jhâ' toraè. Mon ora'na toraè bhâghus bhâi. Paham? Jhâ' rèngan pas ètoraè kabbhi mon rèng Madhurâ. Apa sè lè otorana sèkowan? Mèmpè la mèmpè. Engko' lè' mon mèmpè ghighi èpongka', abbhu. Apa hubunganna ghighi pongka' bân malaèkat maot, yâ? Bâ jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, mèmpè jhubâ' nèka tadâ' artèna. Nèka sè adhâbu Kanjeng Nabi. "Man ra'a ahadum minkum fi naumihi syarran." Pasèra è dhâlem asarèna sampèyan pas nèngalè ka jhubâ', "falyanfus an shimalihi thalatha." Bi' Kanjeng Nabi kapan ngèdhing èsoro dhuli acopa ka kacèr tello kalè. Juh, juh, juh. Kèng jhelling tako' lakèna è dinna', Bu. Mon èsantap bânnè marghâna mèmpèna, marghâna copana jiyâ teppa' ka lakèna. Falyaqul, pas adu'a, "Allahumma inni a'udzubika min sayyi'atil ahlam." Ya Allah, dân kaulâ nyo'on raksa dhâri mèmpè jhubâ'. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "La yadurruhu syai'a." Mèmpè jhubâ' ka'dinto ta' kèra abhâhaya'aghi ka ahadukum. Ka'emman, ta' kèra abhâhaya'aghi makè sakonè'. Artèna, mèmpè jhubâ' nèka tadâ' artèna. Mon è kanto mè' bâdâ artèna, èartè'è dhibi'. Ambu sè ngampo ngartè'è. Ngghi. Mèmpè jhubâ', bâdâ. Tafsir mèmpè nèka bâdâ aslina, Ka'. Mèmpè nèka bâdâ artèna, sabâgiyân ulama adhâbu bâdâ. Kèng mon dân kaulâ lebbi cenderung ka mèmpè jhubâ' nèka tadâ' artèna. Mèmpè bhâghus sè bâdâ artèna. Mon jhubâ' tadâ'. La hadis jelas Kanjeng Nabi sè adhâbu. Kèng mon èartè'è, tomèbâ, Bu. Ongghuwân, engko' lè', mon mèmpè sandal taporop, biyasana mangkacong jhâ' kèng la ampowan. Coba sampèyan la mèkkèr sanèka, ollè 3 arè sampèyan pas tèngghu HP-na. Mon ta' nangis-nangis ka dâpor, bagai diremas-remas, sakitnya hati, betapa sakitnya hati. Ngasik. Pola bâ orkes bânnè, Kèyaè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' rèng matè, jhâ' dhâddhi jhârângkong ètemmon bi' dâ. Mandi'i mayyit kapan molè? Kèng mon è madâ jhâ' dhâddhi. Dhâddhi apa? Dhâddhi jhârângkong. Ma' ètemmo, lemmes. Lèca', Lè'. Mon lèca' jhâ' adâ' ta' dhâddhi. Buk, sèng dhâddhi mon gherrâ rowa. Mayyit. Ghellâ'. Sapa sè la ghellâ' jhâ' kakè sampo dâ' iyâ rèya? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, urusan umat ini, kata Imam Malik, tidak akan sempurna. Ta' kèra saè, ta' kèra sukses. Illa bima qad soluha. Kecuali menggunakan sesuatu yang sesuatu itu baik pada asal mulanya. Pernah membawa kepada jenjang kesuksesan, toman ngèbâ dâ' kasaèyan, sudah membuktikan, ampon dhâddhi percobaan, artèna ampon diulang-ulang sukses malolo. Makanya kaidah dalam ilmu pesantren itu, al-muhafadhatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Yang harus dikedepankan metode lama. Sè lambâ' nèka la pagghun jâgâ. Masalah mangkèn bâdâ anyar sè langkong saè torè pamaso', kèng sè kona ta' ollè buwâng. Jelas ènggi? Napa maksodda? Coba kita lihat bagaimana sejarah mencatat Indonesia itu ulama yang terkenal waktu dulu. Mangkèn, boh, sè terkenal sè artis mangkèn. Kèyaè, bâdâ sè terkenal, bâdâ, tapè ta' padâ bi' lambâ'. Ènggi mon masalah nèka masalah zaman akhèra. Zaman nèka jân kabudi ta' kèra jân saè, Ka'. Pagghun jân budhu. Ènggi napa ènggi? Maksiat, bu, jân bânnya'. Jhâ' arep jân kabudi nèka maksiat sajân tadâ'. Lambâ' maksiat nèghin ka pasar, Ka'. Mangkèn, mokka' HP bhâi bânnya' è dâlem. Bânnè karo maksiat, makè buksiat bânnya' dinna'. La kodhi bukka' Facebook, geser pa' ka attas. Oh, bânnya' pokangnga ghâlâjâr. Mon teppa' ka Kholil Yasin, ghi' ètengghu ghâllu èpacekka' deh. Ènggi. Jân akhèr, ta' kèra jân saè. Lah, cuman kenapa kok dulu sukses? Tak usah zamannya Ki Imam Nawawi, tidak usah zamannya Ki Arsad Martapura, nggak usah kepada Syekh Yasin bin Isa Al-Badani. Ghuru-ghuru kaulâ ajunan, 50 tahun yang lalu, èbhândhingngaghi bi' zaman mangkèn, jhâu ta' padâ, Ka'. Ènggi napa ènggi? Lambâ' nèka Bhuju'. Mangkèn sè bânnya' bhuju' nèka. Bhuju' kassa' made in lambâ' kabbhi. Mon sè made in mangkèn jârèya engkong. Bâkal èngghi. Coba, makè la corona ri'-bâri'eng saarè, sèdhâ 15, bâdâ sè dhâddhi bhuju'? Bâdâ sè dhâddhi bhuju'? Mon sè dhâddhi jârèya engkong? Padâ bân è Bhângkalan, yâ. Ta' kèng polana lampu ra tèra' mangkèn. Coba nga' lambâ' lampu ta' tèra', abu, ghi' ta' èpandi' dhâddhi enthok pa-empa' kaè. Mè' tadâ' rè dhâddhi bhuju' mangkèn nèka. Tadâ', karna kualitas manossa nèka antara lambâ' bân samangkèn bhâghusân lambâ'. Orang alim itu sekarang banyak. Mangkèn nèka orèng bhudhu tadâ', lambâ' malarat orèng alim. Kèng sè pardu ka Allah, bânnya'an rèng lambâ' sè pardu ka Pangèran. Buktèna, dhâddhi bhuju' ro. Bâ mon bânnè kèng pardu lo' kar dhâddhi bhuju' kaè. Dhâddhi bhuju' ka'dinto bânnè kèng adaptar. Ta' ngangghuy proposal. Ta' osa mènta. Bi' masyarakat sè èpadhâddhi bhuju'. Mè' bisa atè senneng, mè' bisa èmolja'aghi, mè' bisa èberri' karamat bi' Allah. Bâdâ parkara sè pardu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal, ghulâ pidato sanèka, ghulâ bân sampèyan pas daftar bhuju', dhâggi' ta' osa, Ka'. Ta' osa pas èmaèsan, dhâggi' pas ètolèsè bhuju', makè ghulâ bisa kèya. Nyamaè bhuju' kènè'. Ca' ghellâ', Bu. Arè sè kènè' karo bhungkana. Mon buwâna. Samangka. Nè'-kènè' mon bhungkana kèng buwâna. Woi, kampa'è ta' èabi'. Yâ bâdâ accem, Bu. Rajâ bhungkana kèng buwâna. Ontongnga lanjhâng, Bu. Accem. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ponapa sè abhidhâ'aghi zaman lambâ' bân samangkèn, Bapa' Ibu hadirin? Bân ponapa sè kodhu èangghuy polè sè bânnya' èlang lambâ' bân mangkèn? Sè lambâ' ka'dinto èangghuy mangkèn molaè tadâ'. Sè lambâ' pernah ngèbâ kasuksesan mangkèn molaè ta' èangghuy. Yang pertama, saya akan mengutip apa yang pernah dinyatakan oleh As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki. Beliau pernah menyatakan, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Kènga'è rèng bhâru bârât, rèng bhâru bârâ'. Tsabatul ilmi, èlmo nèka cekka' ka pottra kaulâ bân ajunan, bil mudzakarah, kalabân ahli èbâca, èlang-ulang, èpèrengngaghi. Èlmo nèka cekka', èlmo nèka èkollè ghâmpang ta' malarat. Kor la asakola, Ka'? Alèm. Kor la amotla'? Alèm. Dhâddhi èlmo nèka ta' malarat, bhunten. Èkollè nèka ta' malarat. Èbâli sampèyan sakalèyan, "Bu, hokomma ngèco' nèka haram." Nèka sampèyan mangkè ta' ngapallaghi, napa' ka bengkona paghun apal jhâ' ngèco' nèka haram. Ghârâ-ghârâ èbâli sakalèyan. Èngghi napa èngghi? Sè malarat nèka bânnè ngajhârâ èlmo nèka. Tsabatul ilmi bil mudzakarah. Èlmo nèka ghân èlang-ulang, nèka cekka', èkaandi', èkaollè. Kor la asakola abit, pastè pènter. Kor la ngajhi, pastè alèm. Tapè, wa naf'uhu bil khidmah. Bâ' manfaatta èlmo, la nèka parlo khidmah. Khidmah nèka mangkèn sè bânnya' tadâ' bân bânnya' èlang. Mon lambâ', Ka', pala koca' ngajhi nèka, abuh, aladhin ka kèyaè nèka. Ngènep sèng malemma, ghi' lagghu nèka. Ta' palèman mon ta' dâgâna bu'-rebbhâ, mon ta' asapowan. Mangkèn, santrè molè bâk narè' dhiddhi', ètanya'aghi bi' rèng towana, "Mè' narè', Cong?" "Ghi' nolongè asapowan." "Kabâlâ ka kèyaèna, yâ, kakè jâ karo èpangajhiyâ bânnè bân lakona." Bâdâ napa tadâ'? È bârâ'. Sè bâdâ nèka ka bârâ', ghi. Ka bârâ' Dempor, wa. Mon è kanto adâ'. Iyâ, dâ' bidhâna, yâ. Bâ Dempor ka bârâ' kan ka kanto. Bhunten, Bhângkalan nèka. Ghi, tako' yâ mbâ' molè nèka. Dhimèn ngastètè ka kèyaè nèka. Lambâ' nèka ta' osa onèng kètab. Kèng kèyaè adhâbu, "Buh, nèka langsung èamallaghi, sakèng ngastètèna orèng seppo lambâ'." Coba sampèyan pèrengngaghi, rèng seppo lambâ' ketika akandhâ masalah hokom, bânnè kètab sè èpakalowar. Cong kètab iyâ ana bânnè. Jhubâ', Cong, cang kèyaè. Dhâddhi pala koca' kèyaè nèka lambâ' empon nèka. La ta' osa ghi' bahas jhâng-lanjhâng. Pala koca' kèyaè adhâbu haram, haram lambâ'. Sakèng dhâri ngastètèna ulama lambâ' dâ' ka ghuru. Khidmah luar biasa lambâ' nèka. Pala koca' aladhin, aladhin ongghu lambâ' nèka. Èngghi napa èngghi? Mangkana mon wali lambâ' nèka, aslina èlmona sakonè', kèng barokana sè rajâ. Mangkèn èlmo bânnya', kèng barokana èlang. Apa-napa? Neng akhlak nèka bânnya' gagal. Khidmah ka'dinto mangkèn bânnya' ta' èangghuy, ampon. Mon lambâ' biyasa. Parèksanè bâgiyân po-seppo nèka mangkèn sè sakola. Parèksanè dâ' remma lambâ' carana ngajhi. Abu, ètokol bi' kèyaè. Ta' nènga lapor dâpa' ka roma pas ngabâlâ ka bapa' kambu, ètambâi. Mangkèn ètokol bi' kèyaè. Duwâ', mon ta' ngallè ka sè dâjâ'ân, èlaporraghi polisi. Bâ' ènggi. Mangkana mangkèn ta' bisa kèyaè nèka nokol santrè. Arapa? Bâdâ pasalla. Mon lambâ' jhâ' cem-macem. Ghulâ nèka tamaso' orèng sè nolè teppa' nèka tok ngabbher lambâ'. Ènggi, padahal nèka ta' patè lambâ'. Ghulâ sakola nèka taon 95. Dan ghulâ ghi' omor 7 taon. Lambâ'. Ènggi, ghulâ mangkèn omor 13, Bu. Ta' parcajâ, mayu oddhiyaghi. Macem ta' parcajâ, deh. Ghi' taon 95, kèng bân mangkèn bu jhâu. Mon lambâ' nèka, kèyaè ongghâ ka masjid, arebbhu, Ka', dâgghâ' akalabu sè malèka sandalân. Astètèna kèyaè, sè èbâlik, dâgghâ' akalabu sè arebbhu. Mangkèn kèyaè ka masjid, toron dhi-budhi, taporop bân sè jhubâ'ân sandal. Mon karo taporop, pendhâ, èlang, Ka'. Èlang. Sapa sè ngèbâ? Santrèna. Èbâlâi, alabân, ghi. Korang ajhâr kakè ngèbâ sandalla kèyaè. Mè' korang ajhâr jhâ' kèyaè sè makon. Bilâ? La ghellâ' kèyaè sè maca khotbah rowa. Jhâ' kèyaè messen. Torè, ghulâ bân sampèyan, ghus-bhâghussa pondhut, bâ' jhubâ'na tingghâllaghi, yâ. Tang sandal jhubâ' yâ dinah bi' ko' ngèbâ sè ghântengan. Wa' teppa' ka santrè cap apa, jâ? Èngghi napa èngghi? Rèng è Bellângan Sampang nèka bâdâ sèttong kèyaè messen ka santrèna, santrèna ambuwâ. Polana ambuwâ èpessen bi' kèyaèna, "Sènga', Cong, mon abinè yâ ghu'-lagghu' tè-ngatèna, jhâ' kor abinè. Jhâ' nyarè rèng binè' sè raddhin mowana, Cong. Nyarè rèng binè' sè raddhin atèna, sè bhâghus akhlakka, sè beccè' aghâmana. Dinah makè mowana ta' patè raddhin, kor akhlakka bhâghus kabin." Mator kèyaè, "Apa, Cong? Mon karo jhubâ' akhlakka pola ro'-toro' oca' kennèng bâlâi bisa èobâ, Kèyaè. Mon jhubâ' mowana èobâ'â bân apa, èko?" Ontong bânnè engko', Kèyaè, teppa' ka engko' empa pèyarè tempat, jâ, ma'lè. Ma'lè la molaè tèlèng sakalè, ta' mantoman. Iyâ, ghi' ngoca' mator, Kèyaè. Mon karo jhubâ' akhlakka pola ro'-toro' oca' kennèng bâlâi bisa èobâ. Bu, mon lambâ' bhunten, Bu. Sè abâs canga'an nèka, abu. Ngajhiyâ ka Syaikhona Kholil, Syaikhona Kholil ka'dinto mèyosa. Dhâddhi Syaikhona Kholil, "Dântè' ghâllu, yâ, engko' dâtengnga dhâggi'. Yâ, mator aroma jâ tako' kotor." Coma adhâbu mator aroma tako' kotor. Syaikhona Kholil tello arè tello malem sè mèyos. Abâli polè, sè abâs canga'an pagghun manjheng ta' aghing cegghân dhâri adâ'na dâlem. Karo ambu abhâjâng abâli polè. Ta' nyèmpang ka Kè Abbas. "Bhunten, Kèyaè." "Mè' ta' nyèmpang, Cong?" "Ajunan sè adhâbu, mator adâlem tako' kotor. Tello arè tello malem ajâgâ dâun pao kerrèng ghâgghâr, Kèyaè. Kerrèng, ghâgghâr, èkala', èbuwâng, ghâgghâr, èkala'. Mon mangkèn ka' bânnè dâunna sè èkala', ka' buwâna è attas sè bâghemmet." Ca' cem-macem pas nèmor dâ'-adâ'na pao abuwâ pètto', kèyaè ta' onèng. Billahi ngèbâ'âghi masako ka attas binakan. Pas èna'è bidhât-ngodhâdhân kè'-lakè'an, ro sala asarongan ta' akatho'an. Lebur satal kandel bânnè karo paona è attas. Ca' ghellâ' kalompong kakè, lè. La ta' man-toman sakalè. Torot bi' sapa ngonjhâng ko', po? Ta' la cokop ghellâ' sè adâ'ân ro bhâi. Makanya, mon èlmo ka'dinto terro manfaatta, tadâ' laèn carana. Khidmah, akhlak, ka'dinto èangghuy polè mangkèn. Mon ka'dinto ta' èangghuy, buh, ta' bisa. Ta' bisa. Pa'alèmèn. Mon karo kèng masalah alèm, è ka'emma bâdâ orèng bhudhu mangkèn, ka' jhâ' alèm kabbhi. Kèng sè alèm ngamallaghi ka èlmo ka'dinto mangkèn tadâ', Ka'. Sè rè sè ta' onèng jhâ' bhâjâng nèka wajib. Kèng sè pan adzan pas abhâjâng nèka malarat. Sè rè sè ta' onèng jhâ' ngabâs ka rèng binè' nèka haram. Kèng sè nyegghâ dhâri ngabâs ka rèng binè', tadâ', Ka'. Jhâ' makè ghulâ lebur kèya. Èngghi, Bu, kapan polè pas acara mantan rowa pas binè' kabbhi sè neng è adâ' dâi. Apidato lè satengnga jam pas ana'na nangès. Oè, oè, oè. Abu, pas èkolbit, Pak. Pas makalowar bhegghân. Iyâ, mon teppa' ka ghulâ, alhamdulillah. Jhâ' rèng ta' nyarè kèng èangka'è ko'. Jhâ' ghellâ' embiyan sampo dâ' iyâ rèya. Èbâlâi ghi' alabân, jhâ' pas dâ' iyâ rapa, Bu, mon nyosowè jhâ' topowe nya'-bânnya' orèng. Ghi' nyambit. Sapa sè ngabâs, lè', jhâ' la kèro' èko. Bânnè masalah urusan kèro' tennyeng, Bu. Hahaha, èko. Sè ngabâs nèka la bânnè mahromma sampèyan. Dhâddhi aurat ka'dinto bânnè masalah urusan malebur, makè ta' malebur mon aurat nèka dusa. Mon napso ta' osa ka rèng binè', makè ka ka'-bungka'an rè haram, Ka'. Kan èngghi. Dhâddhi mon abahas haram, jhâ' la celleng, Lè', sapa sè. Bânnè masalah celleng, bânnè masalah kèro. "Likulli saqitatin fil hayyi laqitatun, wa kulli kasidatin yauman laha syaukun." Ini pernyataan As-Sayyid Abu Bakar Syatho dalam kitab I'anatut Thalibin. Setiap bhârâng ghâggâr, pastè bâdâ orèng sè nemmo. Setiap bhârâng bekkas, pastè bâdâ pasarra. Jhâ' thèng-ngèthèngngaghi polana sè kèro. Arapa? Mon sè tennyeng tadâ', maka sè kèro, Pa'. Paham sampèyan? Mandhâr bi' Allah èpasalamet kabbhi, amin. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ kabbhi, amin. Du'aaghi pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è Lembaga Pendidikan Darul Ulum 2, mandhâr èpadhâddhiyâ na' poto-na' poto sè ajâgâ akhlakul karimah, sè makaadâ' tatakrama, sè makaadâ' tèngka. Mon la tèngka, akhlak, tatakrama ka'dinto èangghuy, napa-napa polè sampè' bânnya' èlmona. Sakonè' insyaallah manfaat. Napa-napa polè sampè' alèm, ta' patè alèm, kèng mon akhlak èangghuy, insyaallah ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng molja dhunnya akhèrat. Allahumma. Bân lakar okoran, Ka'. È masyarakat nèka okoran orèng alèm nèka bânnè pènter maca kètab. Èngghi ta' mon è kanto. Mon è pondhuk nèka sèra sè alèm, sè pèlak bahsul masail, nyarè ibarat langsung nemmo. Setiap permasalahan bisa ajâwâb langsung onèng kètab nèka è pondhuk. Mon kalowar, bhunten, alèm nèka bânnè sè pèlak maca kètab, Ka'. Sèra sè palèng bhâghus akhlakka nèka sè alèm. Soson kètabbhâ sè lomari, kèng mon korang ajhâr, kèng mon ta' towadhât ka sè towa'an kamalangka, ka sè ngodâ'ân ta' nèser, ta' kèra bâdâ artèna è masyarakat, Ka'. Èngghi napa èngghi? Kèng makè ta' patè alèm, sè ngajhi sakejjhâ', kèng akhlakka lowar biyasa, ka rèng seppo asalaman nyongkem, bâdâ kèyaè manjheng. Bu jhâ' mon lambâ' ka'dinto, ya Allah, asapèdaan, pas bâdâ ustad toron ètonton, Ka'. Mon mangkèn, èkalakson. Dhidhidhi, ko'. Ta' èngghi. Mala mon salambâ'ân polè. Syaikhona Kholil sampè' ta' kasokan nompa' dokar ghârâ-ghârâ jhârânna potè. Arapa mon jhârânna potè? Polana ghuruna toman andi' jhârân potè, ternyata jhârânna ghuruna bhândhing dokar nèka padâ dâri Bima. Ta' kasokan Syaikhona Kholil nompa'. Arapa? Tako' jhârân potè sè bâdâ è dokar nèka na' potona jhârânna ghuruna. Rèng lambâ' nèka mon la ka orèngnga aghuru, makè jhârânna ghuru. Mangkèn ka orèngnga aghuru, pottrana èret-èrèt. Èbâlâi. Jhâ' panangis ra, aku ta' pottrana kèyaè, jhâ'. Embo makè pottrana kèyaè mon mellèr, rèng. Pramèla ka'dinto. Sè kodhu èpabeccè' mangkèn ka'dinto. Bukan metode, bukan kurikulum, bukan kitab, bukan ustad, bukan madrasah, tapè akhlak sè kodhu èpabeccè'. Mon akhlak ka'dinto ampon saè, insyaallah sadhâjâ bhâkal saè. Dâ' remma carana? Carana kaduwâ, Ibu. Carana kadhi napa? È kaduwâ. Kenapa saya perlu utarakan? Apa-napa kaulâ mè' parlo madâpa' neng kasempatan mangkèn, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Kalau cuma kiai, kalau cuma ustad di madrasah yang memberikan pengertian, sè aberri' pemahaman, sementara dâpa' ka compo' bi' orèng towa ka'dinto ta' èjâgâ, jhâ' arep ana' ka'dinto saè, Ka'. Apa-napa? È madrasah pottrana ajunan nèng 4 jhâm, sementara bâdâ è dâlem pottrana kaulâ bân ajunan 20 jhâm. È ka'anto èajhâri akodhungan, è ka'dinto èajhâri aghâlânon, kèng è compo' ta' akodhungan ètorot, è compo' ta' aghâlânon ètorot. 4 jhâm sè èajhâri akhlak dâpa' ka compo' ta' kèra èamallaghi, mon parlo èlang bân sè è sakola'an. Apa-napa? Bi' rèng seppo ta' èjâgâ. Siap kèra-kèra ajâgâ, èngghi? Siap kèra-kèra? Dân kaulâ sering ngabâlâ è man-ka'dimman, mangkèn kaulâ bân sampèyan terkadang kurang banyak memperhatikan terhadap pendidikan. Sè penting ana' kor la mangkat. Asakola apa enjâ'? Nomer 7, sè penting kol 12 mangkat, lem-malem dâteng. Nolès apa enjâ'? Ya ta' ngurus, sè penting la mangkat. Akhèrra, ana' nèka mangkat, mon mangkatta kèng dâpa' ka sakola'an ta' nolès. Arapa? Polana dâpa' ka roma ta' ètanya'aghi lèka. Ngèbâ buku, tebbel, kèng karè du lèmpèr. È padâ emma, ghâbây jâng-lajângan. Èocol, èocol. Ghuru èadâ' nolès, nolès kèya è budi. Èadâ' nolès alif ba ta è budi ghâmbhâr tang-kettangan bân nong-ghunongan. Lah, coba orang tua jaga. Dâpa' ka compo' tanya'aghi. "Maso' kakè, Cong?" "Maso'." "Sapa sè ngajhâr?" "Ustad." "Tad sapa?" "Tad Ahmad." "Nolès kakè?" Wah, ta' nyambit, berarti ta' nolès, rè. "Apa kètabbhâ ghellâ'?" "Adâ, ta' tao." "Mè' bisa ta' tao?" "Jhâ' adâ' nyamana." "Mè' dâ' nyamana?" "Kolèng kètabbhâ andi' èlang." "Iyâ, mon dâ' kolèng kan dâ' nyamana kètabbhâ." "Kakè mon ta' nolès, satèya lo' pa-apa, na'. Kèng lagghu' nolès kakè, yâ. Lagghu' bi' ko' ètolès, yâ, lho. Lagghu' bi' ko' ètegghuwâ tolèsanna. Sènga' nolès." Kalau kita menjaga seperti itu, secara tidak langsung kita sudah menumbuhkan perasaan tanggung jawab dâ' ka ana'. Dhâddhi ana' nèka berangkat, pastè nolès è lem sekellas. Arapa? Arè pan molè tanya'aghi eppa' dâggi'. Arè pan molè tanya'aghi embu', pastè nolès. Palèman, tanya'aghi, Ka'. "Maso' kakè, Cong?" "Maso'." Cokop pèssèna, lebbi. Lebbi dâ' remma, lebbi otangnga 3.000. Ghibâi 2.000, abi' 5.000. Nolès, nolès. Tèngghu, Cong, èpakalowar bukuna lebur, alibbhâ mèrèng ka mor lao'. Lemma ondhung ka bârâ' dâjâ. Kèng polana la atoro' oca', ka' makè rèng-mèrèng alem bi' sampèyan, alem buku bagus sakèdhâ, Cong. Engko' molaè sakola sampè' sèttè, Cong, ta' toman nemmo tolèsan padâ bhândhing kakè, lè. Dhâddhi, ma' bâdâ lam mèrèng saèkowan. Polana mèrèng è alem kalagghuna bi' ana'na alibbhâ pas èpaghentang, Bu. Bâ parlo, è alem nèka parlo. Jhâ' alem ka orèng, ana' nèka diberikan reward, penghargaan. Mangkana mangkèn bâdâ piala nè, napa faidana? Kan memberi penghargaan nèka. Kan jhân semangat. Sè ollè semangat, sè ta' ollè nabâng, ma'lè padâ. Kan sanèka tojjhuwânna, ta' ènggi? Mon ka orèng ta' osa alem. Kèng ana'na alem ma'lè dhâddhi semangat bi' sampèyan. Bagus sakè, Cong. Oh, nolès polè lagghuna, iyâ. Parajâ'ân dhing kakè, jâ. Wadâ, salèmpèr ollè ella metto' dâi. Aghâbây pancèngan. Kan sanèka, kan semangat. Mangkana èberri'i piala, ta' ènggi? Sè ta' ollè piala, mungkin jhâ' kèr-pèkkèran ghâllu. Bâdâ sè bintang kelas, ranking kelas, bintang pelajar. Pottrana sampèyan ta' ollè, bânnè berarti jhubâ' sè la ollè, bânnè berarti bhudhu sè ta' ollè. Lakar ranking nèka coma sèttong. Mon pas sakellas ranking kabbhi, piala nemmo dimma, Bu? Wah, bintang pelajar, bisa bintang pelajar jâ kabbhi, kèng piala mellè dhibi' mayu ènggi. Mangkèng bâdâ na' kabbhi, abâ, ikhtibar marè sampèyan andi' piala, kèyaè bânnya' otangnga dinna' rè. Dhâddhi bhunten, bânnè berarti pas ta' saè, bhunten, padâ. Cuma bintang itu memang harus diambil satu, ta' mungkin èkala' kabbhi. Sè bhâghus kabbhi, sè alèm kabbhi, pagghun èkala' sèttong. Jelas? Dhâddhi, mon èkontrol sanèka, insyaallah ana' nèka akan memperhatikan, menumbuhkan perasaan tanggung jawab. Bân jâgâ polè, Ka'. Jhâ' terro kadhâng sapora mon è Bhângkalan, ya Allah, mon mangkat ka sakola negeri, sapora, mon mangkat ka SD negeri, èpandi'i, èsoroy, èbeddhâ'i, kalambhina èpassangaghi, katèmangnga èpassangaghi, salebbhârrâ èpassangaghi, mangkaddhâ ka madrasah, èocol. Dimma sarong bân seragam, Bu? Nyarè dhibi' lomari bârâ' jongko' bâ-kombâ è lem jeddhing rèpot. Opo, sè lomari salongkar kabbhi bi' ana'. Sè èangghuy koccana emma'na, pan èangghuy nyellem bân pèng-kopèngnga. Kapan ajhâlân lebur jhâl-ghunjhâlân, pella tao parao bânnya' ghâllu omba' ro. Asarongan èpasang dhibi', jhâ' ta' èpassangaghi bi' emma'. Cè' la na'-kana' kènè' omor 6 taon, 7 taon, sarongan dhibi', èpelkot, èpelkot, pas èghulung, èghulung, mangkat ka sakola'an. Dâpa' tengnga jhâlân, lorghâ, èghulung, èpakattasan polè. Dâpa' ka sakola'an, lorghâ èghulung, èpakattasan. Maso' ka dâlem kellas karè lung-ghulungnga bâriyâ è bâbâ adâ' pa-apana sakalè, dâi. Karè essèna tello' dol-kandol. Jhâ' aghellâ' ana' kakè, dâi, Bu. Bâdâ, Ka'? Mon lè sakola'an èjâgâ, è compo' èjâgâ, buru ka' kemma pottra ghulâ bân sampèyan, Ka'. Mon è sakola'an èajhâri akhlak, è compo' èajhâri akhlak, ghi' ta' bhâghus dâ' remma pottra ghulâ bân sampèyan. Kèng makè è sakola'an èajhâri akhlak, kèng mon è roma ètorot bâdâ sè ta' saè. Ta' kèra beccè', Bu. Ta' kèra beccè'. Pramèla ka'dinto butuh kerjasama. Makanya Al-Imam Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim ka'dinto menyatakan, "Yahtaju fit ta'allumi wat tafaqquhi ila jiddi thalathatin." Kènga'è ghi, orèng ajhâr ka'dinto bhuto tello' ka'dinto padâ semangat. Sè partama, al-walid, orèng seppo sè kodhu semangat. Dhâddhi ghulâ bi' sampèyan, carana dâ' remma untuk semangat. Pas ngajhâri ka kellas, ta' buwâ' mon pas rèng seppona ngajhâri ka kellas kabbhi. Carana abhânto dâ' remma, torè berperan dari rumah bang-sibang, ngghi. Berperan dari rumah bang, harre budhu kabbhi. Sapa ngoca' ghi' bâ'na? Lakar sanèka, Bu. Mon ka ghulâ ka Ki Abdul Malik Tarsawi kan tako' na'-kana'. Mon ka ghulâ ghu bâdâ ko'-tokong sakalè. Jhâ' ghulâ nyangghu kancana polana nè'-kènè'. Pentong bân aku arè sakalè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kalau è madrasah la èajhâri, ada ta'limul muta'allim, ada alala. Dâpa' ka compo', praktiknya diawasi orang tua. Ngala' ngangghuy tanang kacèr, cong, sè kanan kemma. Ta' abhâsa, mapas, ngolok, langsung èbâlâi. Nah, insyaallah, mon la saka'dinto carana, pottra ghulâ bân sampèyan sajân abit, sajân abit, akhlakka sajân saè, tatakramana sajân bhâghus. Mon la tatakramana bhâghus, pas èangghuy bi' ana', istiqoma'aghi, pas sampè' èghuna'aghi ka kèyaè, akhlakka bhâghus, ka rèng towa bhâghus. Maka ta' osa bânnya' èlmona, sakonè' insyaallah manfaat tor barokah. Langkong-langkong mè' bisa bânnya' manfaat, insyaallah dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Mon ta' parcajâ, coba bi' sampèyan la dhing-bhândhingngaghi. Pastè panyakètta neng masalah nèka karo neng masalah akhlak ka'dinto. Jhâu, Ka', lambâ' bân mangkèn nèka jhâu. Akhlak ka sakola nèka lambâ' bân mangkèn jhâu. Èngghi napa èngghi? Lambâ' nèka manjheng mon bâdâ ustad. Mangkèn nèka ta' patè manjheng, ta' patè osom mangkèn nèka manjheng. Lambâ' nèka mon salaman ka èlong, ka bibir, mangkèn ka pèpè salaman, mon ta' ka dâi. Mon èbâ' ka dâi bânnè asalaman, kèng ètegghu corona apa enjâ' juwa. Bâkal èngghi. Lambâ' nèka, aduh, ya Allah, tako' mon koca' kèyaè. Lambâ' nèka mon bâdâ kèyaè è bun tèmor, nèka ghulâ adhep ka kamma nèka? Adhep dâjâ nèka. Ca'na ghulâ nèka nyangghuy bâdâ è bun lao'. Dhimèn kalau ada kiai di bun dâjâ, iyâ la dinah arapa, Bu? Ta' sè penting ngartè sampèyan. Jhâ' la padâ Madhurâna, jhâ' sa'-kassa'. Napa bun dâjâ ka è bhâsa Indonesiana? Nah? Di utara. Mon èpakadâjâ'ân, diutarakan. Tapa budhu dhâggi'na. Ta' sadhâjâ bhâsa Madhurâ nèka sè bâdâ bhâsa Indonesiana, Bu. Nyapo'. Apa bhâsa Indonesiana? Nyabut. Hah? Sampai. Sayyidina Abu Bakar nèka nyapo' dâ' kaodi'na Ghustè Kanjeng Nabi. Coba, Sayyidina Abu Bakar sampai pada Rasulullah. Nyapo', apa polè? Jhudhu. Jhudhu nèka adâ' bhâsa Indonesiana. Jodoh. Dâ' iyâ, engko' mon èpeccèt kakè ghu ta' pas jhudhu, Lè', nyaman. Mon pècèt dissa' ta' jhudhu, ta' bârâs. Apa? Saya kalau dipijit kamu jodoh, dâ' iyâ. Ngandung makè èpècèt kakèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâpa' ghân dimma ghellâ' èlang la. Bun dâjâ. Ah, tapa bun dâjâ kèya. Orèng la salaghi col-ngocol bun dâjâ èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, saya simpulkan, saya simpulkan. Imam Malik menyatakan bahwa tidak akan sempurna, tidak akan baik, ta' kèra saè kalakowan ollèna otabâ ponapa'a saos sè èkalako orèng samangkèn, kecuali nèndhâ cara sè cara ka'dinto pernah ngèbâ kasuksesan è zaman lambâ'. Mon lambâ' bânnya' ulama saè, bânnya' ulama barokah èlmona, bânnya' ulama dhâddhi wali-walina Allah, bânnya' ulama paraddhu. Aponapa samangkèn mè' ta' padâ bi' zaman lambâ'? Ponapa sè laèn? Kalau mengacu kepada pernyataan As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki dan mengacu kepada apa yang pernah disampaikan oleh Al-Imam Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim, ternyata faktorra èlmo ka'dinto adhâddhiyâghi paraddhu bân ta' paraddhu, barokah bân ta' barokah, coma sèttong, ka'dinto akhlak. Lha, panèka cocokaghi bi' zaman mangkèn, ternyata nèka maso' ongghuwân bahwa mangkèn bân lambâ' ka'dinto sè bhidhâ coma sèttong, akhlakka santrè dâ' ka ghuru, akhlakka santrè dâ' ka kèyaè, akhlakka ana' dâ' ka orèng towa, akhlakka antar santrè padâ santrè nèka mangkèn sè aobâ. Mangkana èlmo ka'dinto mangkèn ta' padâ bi' lambâ'. Mon sakola'an, rajâ'ân mangkèn bân lambâ'. Kèyaè, bânnya'an mangkèn bân lambâ'. Aponapa? Lambâ' kèyaè ghi' rang-rang, mè' bânnya' orèng bhendher, sementara mangkèn sakola'an sajân bânnya', mè' bânnya' orèng ta' bhendher. Sè bânnya' orèng pènter, lambâ' ta' patè pènter tapè bhendher. Mon dhâ-padâ ango', ango'an bhendher makè ta' patè pènter daripada pènter tapè ta' bhendher, karna mabhendher orèng pènter ka'dinto lebbi malarat ètèmbhâng mapènter orèng. Mon la kadhung ghâlluwân sè pènter ta' bisa èpabhendher, pas kèta pakar diman, karebbhâ dhibi' poko' nyaman. Pramèla ka'dinto. Adik-adikku yang sekolah di Darul Ulum 2, yang mondok di Pondok Pesantren Darul Ulum 2, saya hanya pesan satu, ngèrèng akhlak jâgâ areng-sareng. Mon anyama ka kèyaè, mon anyama ka ghuru, mon anyama ka ustad, meskipun ka'dinto pamanna dhibi', Meskipun ghuruna orèng malarat, meskipun bânnè orèng soghi, tor kadhâng mon masalah akhlak jhâ' sampè' èpalaèn. Karna mon è masyarakat bânnya' ka' dân ghulâ mangghi, tor kadhâng sè kèyaè nèka mon mobilla Pajero, terros jubâ'ân lanjhâng, surbanna èkelkel 70 kalè dâgghâ' enga' ghâddhâng rowa. Kèng kapan akoca'an celleng, kapan orèng tanè, pas ta' patè èhormat biyasana. Serrèng dân ghulâ tapangghi nèka ro' pangajiân marabu kèyaè dâri Jhâbâ. Kèyaè saamponna rabu toron dâri mobil, sambi èsambut kalabân "Thala'al badru 'alaina." Abbhu, ajhijhir kabbhi, tako' ta' mèlo asalaman. Sè kadhi terro asalamna ka kèyaè sè dâri Jhâbâ sampè' nèddhâ' sokona ghuruna sè ngajhâr lip-aliban lambâ'. Bâdâ napa tadâ'? Sampè' èkèr-sèngkèr, bânnè ta' ollè asalaman ka kèyaè sè dâri jhâu, kèng ngormat ka kèyaè sè dâri jhâu, jhâ' sampè' su'ul adab dâ' ka ghuru sè molang è ka'dinto. Apa-napa sabâb? Meskipun ghuru sè è kanto coma ngajhâr lip-aliban, sè dâri jhâuna ka'dinto ngajhâr kètab ompamana, ta' kèra dâpa' ka kètab rajâ mon ta' lèbât alif. Èngghi napa èngghi? Karna samangkèn sè bânnya' sanèka, è ka'dinto asakola ka madrasah, mondhuk è ka'dinto, lastarè, pas ngallè ka pondhuk rajâ. Abbhu, kapan pènter pas sè è kanto sala kabbhi adâ' bhendherra sakalè. Sehingga ghulâ bân sampèyan tor kadhâng loppa dâri ka'dimma. Manabi ca'èpon bhâsa kampong, loppa dâ' ka ghuru tolang. Mangkana ènyamaè ghuru tolang. Apa tolang? Bhâdhân nèka sè palèng inti nèka tolang, Ka'. Makè la lempo nga' napa mon dâ' tolangnga lèca'. Èngghi napa èngghi? Mangkana pas ènyamaè tolang, palèng èkabhuto kèng ampo èlang. Pramèla ka'dinto mandhâr pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpabhâghus atèna, èpabeccè' akhlakka. Mon la akhlak ka'dinto beccè', maka èlmo manfaatta bhâkal nabâng dhibi', barokana bhâkal èkaollè. Karna lakar Imam Syafi'i sè adhâbu, "Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yanshahani idza huma lam yukrama." Kèyaè tabib ka'dinto mon ta' èakhlakin ta' kèra bisa aberri' manfaat. Mafhum mukhalafana, manabi terro èlmo ka'dinto manfaat, manabi terro èlmo ka'dinto barokah, tadâ' laèn jhâlânna kacuali akhlak kodhu èjâgâ. Mon akhlak ampon èjâgâ, insyaallah èlmo ka'dinto bhâkal manfaat tor barokah. Mandhâr saka'dinto bâdâna pottra kaulâ ajunan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', sajjhâm korang sakonè', manabi bâdâ parkara-parkara sè ta'... Hah? Kèyaè bânnya'. Yâ, pokokna pas tutup. Ngèrèng, Pak. Asline compo' lo' toman nutupan, tokang buka ngetthok ghulâ. Pangajian, Bu. Tokang mokang bân Fatihah, ro. Samoghâ parpangghiyân malem mangkèn ka'dinto ngèbâ'â barokah dâ' kaulâ ajunan, terutama dâ' ka pottra-pottra kaulâ ajunan sè salamet è malem mangkèn. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.